Shwmae bawb, dyma Ysgol Deintyddiaeth Prifysgol Caerdydd yn dymuno diwrnod shwmae hapus i bawb. Shwmae am prynhawn da. Shwmae, enw fi yw Carys Havard a dwi'n astudio deintyddiaeth yng Nghaerdydd a dwi jyst eisiau dymuno chi diwrnod shwmae hapus. Shwmae, iechyd da. Shwmae, neu su'mae i'r gogs. Shwmae pawb, sut ydych chi heddiw? Hwyl fawr! Shwmae. Hanner peint o sidr o'r sgwelwch yn dda. Is that an appropriate phrase to use on, a, on this? I don't know, but uh, it, it means uh, I would like half a pint of cider, please. it was one of the first um, things I learnt to say in Welsh. Got to get the priorities right. Shwmae pawb. Shwmae, sut wyt ti pawb? Haia, diwrnod shwmae hapus i chi. Shwmae bawb. Gael diwrnod shwmae gwych. Hwyl! Helo, Ed Williams sy 'ma, un o'r athrawon yn yr Ysgol Deintyddol Caerdydd, a hoffwn ddymuno diwrnod shwmae hapus i pawb. Shwmae! Helo, fy enw i yw Llio, a dwi'n fy mhedwaredd blwyddyn yn astudio deintyddiaeth ym Mhrifysgol Caerdydd, a hoffwn i ddymuno diwrnod shwmae su'mae hapus i bawb. Shwmae! Sut wyt ti? Helo, Manon Pritchard ydw i a dwi'n gymrawd ymchwil yn yr Ysbyty Deintyddol a 'swn i'n hoffi dymuno diwrnod su'mae hapus i pawb. Shwmae! Shwmae bawb! Shwmae, gwych bod, neuadd, gyrraedd. Helo, fy enw i yw Rhys Owens, rydw i'n deintydd yn gweithio mewn practis a hefyd yn athro yn dysgu myfyrwyr mewn Prifysgol Deintyddol Caerdydd. Hoffwn i ddymuno diwrnod shwmae hapus i bawb. Shwmae pawb, fy enw i yw Siôn a dwi yn fy mlwyddyn olaf yn astudio Deintyddiaeth ym Mhrifysgol Caerdydd. Hoffwn ddymuno diwrnod shwmae hapus i bawb. Shwmae.